Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Sanmdi le 14 Zen 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, en dizenn papa ki travay kot SPTC in aprann plis lo ki mannyer pour kominik avek zot zanfan lo seksyalite dan en latelye organize pour komemor lafet papa. Komite Lasante dan Lasanble Nasyonal i vizit sant lasante dan distrik Glacis e Beau Vallon e osi lezot fasilite atraver pei pandan lannen. Fondasyon Danny Faure in met an plas en stasyon Coast Snap kot bar Beach Shack Beau Vallon, en sistenm ki servi pour swiv bann sanzman lo lakot. Seselwa Ronald Cafrine in ganny elekte direkter egzekitif rezyon Les Lafrik kot Labank Devlopman Afriken. Touzour dan bilten, lekol pour zanfan eksepsyonnel in lans premye formasyon aprofondi pour bann dimoun ki travay e donn swen sa bann zanfan pour ed zot pli byen konpran sa bann zanfan. Nou pas lo bann detay aprezan. En zonm 33 an sorti Majoie in ganny rimann pour 14 zour an detansyon lapolis an koneksyon avek en lofans trafik imen. Lapolis i dir ki sa zonm i en sispe dan sa zafer avek lentansyon pour eksplwat en endividi. I osi en sispe dan en konplo pour enport en drog danzere. I annan de lezot sispe dan sa zafer, zot osi zot in pas devan Lakour Siprenm sa semenn e zot in ganny deteni pour sa prosen 14 zour. Dan en dezyenm ka ki ti devan Lakour sa semenn, en zonm Fairview La Misère in ganny trouve koupab pour negliz en zanfan. Ziz in enpoz en lord probasyon avek plizyer kondisyon. Parmi, i bezwen swiv en progranm detox pour lalkol. Ziz in dir i pou ganny kondannen pour sa lofans orizinal. En lot kondanasyon par Lakour Mazistra, Kevin Marcel Monti, in ganny 12 mwan prizon e en sonm 5000 roupi pour lofans resevwar en sonm larzan lo fo preteks. En group papa ki travay kot SPTC in konn plis lo lafason pour kominik avek zot zanfan lo seksyalite. Sa ti dan en latelye ki Minister Lasante in organize ansanm avek Lasosyasyon bann Papa alokazyon lafet papa ki demen le 15 Zen. Sa latelye i form parti kanpanny Youth Education for Success ki Minister Lasante ti lanse pli boner sa lannen. Jean-Joseph Nicolas i enn parmi sa anviron 300 zonm ki travay kot SPTC e i osi en papa trwa zanfan. Konman en drayver bis ki bezwen dan semen 4 er bomaten e retourn dan lakour ver 8 er diswar, i pa neseserman annan letan pour pas avek son zanfan pour koz lo bann size enportan kot i konsern zot devlopman. Se pour sa rezon ki in deside pour partisip dan sa latelye ki Minister Lasante ansanm avek Lasosyasyon Papa in organize pour bann papa ki travay kot SPTC pour ed li pli byen kominik avek son bann zanfan, sirtou kot i konsern seksyalite. Vi ki mon annan de zanfan ankor vreman ba laz, sa pou ed mwan en kantite pour kapab diskit ek zot lo kote sirtou seksyel. Akoz fransman dir ou, letan ou vini fatige, ou napa sa letan pour kominik ek ou zanfan. Letan ou sorti lakaz 4 er bomaten pour antre 8 er diswar, ou sorti, zot dormi, letan ou vini, zot pres pour al dormi, be i vreman napa en gran letan. Me selman la nou, sa sesyon ki a ed mwan trouv en letan pour kapab edik mon zanfan lo sa bann size. Sa latelye form parti kanpanny ki Minister Lasante ti lanse an Avril sa lannen, apele Youth Education for Success. En kanpanny ki met lanfaz lo lenportans sansibiliz paran lo seksyalite parmi bann adolesan pour ede redwir bann ka lansentman, maladi seksyel e lavortman parmi bann zanfan 10 a 19 an. Group laz ki Minister Lasante i kategoriz konman adolesan. Seksyalite i pa zis laspe seksyel ek devlopman, me i annan tou pour fer avek en endividi as a human being, ki mannyer ou panse, ki mannyer ou vwar keksoz, what's your perception about sexuality, ki mannyer ou koze, ki mannyer ou valer i enfliyans ou menm as a person, oubyen valer en lot dimoun i enfliyans ou. So, i baze lo tou sa la, e at the end of the day, ler ou ganny sa bann lenformasyon la, i pou ekip sa zenn pour li kapab konpran en pti pe plis ki savedir seksyalite, e pou ekip li osi pour li fer sa bon desizyon dan zot lavi. En lot papa ki'n partisip dan sa latelye i Christopher Catt, ki papa de fiy aze 17 an ek 2 an. Mon fiy 17 an, mon ti pe deza kominik ek li lo sa bann keksoz seksyel. E parey lafason ki zot, zot pe fer dan sa sesyon, mon pa pou war li en gran difikilte pour mon kontinyen akoz mon ti pe deza fer li, me dan sa sesyon i pe zis donn mwan plis sa power, mon kapab dir sa lafors, pour mon kapab al face mon fiy en pe pli byen e pli determinen pour mon kapab ed li, pour mon pa war li demen pe tonm parey bokou sa bann zenn pe tonbe dan sa bann pyez konmela, e mon war li kekfwa i ava grandi pour vin en adilt en pe pli pozitiv. Sa latelye in osi ganny organize pour komemor lafet papa ki Dimans le 15 Zen. Annou konmans pran nou responsabilite as papa, akoz zanfan pa bezwen zis manman li. Zanfan i bezwen son papa osi tou, akoz i annan keksoz ki en zanfan i kapab dir son manman, me i annan osi ki pa oule dir son manman, i pli santi li konfortab pour li vin dir avek son papa. E mon krwar bann papa nou sipoze vin en pe pli responsab. Annou take a stand konmsi. Annou fer nou shine en kou, pa zis bann manman ki pas avan tou kou. Fer nou osi pas en kou premye. Annan plis letan avek nou zanfan, akoz nou pa kapab les nou rol ganny pran par en lot dimoun, sirtou bann zenn, kontan ek zenn, si nou paran, nou pa donn zot sa bagaz. Sa pa premye latelye ki Minister Lasante i organize pour bann paran anba sa kanpanny Youth Education for Success, me i premye ki ganny organize zis pour papa. Bann manm Komite Lasante dan Lasanble Nasyonal in al fer vizit kot bann sant lasante rezyon Nor dan distrik Glacis e Beau Vallon. Sa pour anmenn sipor e ansanm rod solisyon pour okenn difikilte ki kapab annan. Apard sa vizit dan Nor resaman, sa komite in osi fer plizyer vizit dan lezot rezyon e zil atraver pei. Tyermenn Komite Lasante ki annan set manm, Egbert Aglae, i dir laplipar difikilte ki sa bann sant e fasilite lasante pe fer fas avek i landrwa ki pti e batiman ki demann serten renovasyon, parmi lezot ankor. Avek bi pour anmenn sipor e ede rod solisyon pour serten problenm ki konsern domenn lasante, bann manm Komite Lasante dan Lasanble Nasyonal in al fer plizyer vizit kot bann fasilite e sant lasante atraver pei. Resaman, zot ti al vizit de fasilite dan distrik Glacis e Beau Vallon. Chairman Egbert Aglae, manm sa komite, akonpannyen avek bann o zofisye servis lasante, ti ganny sans ekout bann travayer e vwar pour zot menm leta sa bann sant lasante. Vizit ti konmans kot sant lasante Glacis. Glacis nou progranm, nou run depi Lendi ziska Sanmdi. Lendi a Vandredi nou 8 er, 4 er, Sanmdi nou 8 er midi. Nou manda parey se vwar en pti pe lasante reprodiktiv e osi nou pe regard HIV and AIDS. Nou konmans Glacis ozordi ki nou ti pe kouver rezyon Nor. So far Glacis nou war pour dir i en pti klinik, me selman i annan servis ki i pe donnen parey lezot klinik, malgre son grander. OK? E nou war pour dir Glacis, mon osi mon war pour dir vreman prop dan en sans. E sa mon felisit sa bann travayer ki laba, malgre zot annan serten pti konstrent lespas, zot annan en popilasyon ase gro, 3000 sote, OK? E petet a lavenir, bon, revwar osi petet lenterval dokter ki petet i ava pli eze ki dimoun dan plas bezwen vin Beau Vallon pour bouze, pour pran en transpor, si sa i kapab ganny aranze. Nou a fer serten demann avek Minister Lasante baze lo nou rapor pour gete ki mannyer zot kapab vwar pour azis en pti gin lenterval dokter kan i annan demann pour kapab donn sa servis en pti pe pli meyer. Apre Glacis, delegasyon ti al Beau Vallon. Wi, akoz sistenm i computerized prezan. All right. Wi. OK, OK. La mon konpran, OK. Preskripsyon i vin lo en A4. En print out. Print out konmela. Nou war en pe zenn ki pe travay osi ki pe pran karyer larelev. So nou war, an gro, mon war sa servis pe ganny donnen, ki sipoze donnen. Me dan en fason petet lo kote striktirel, sa building ti ganny konstri, mon krwar, 2010 a 2011. Nou war pour dir i annan serten maintenance ki bezwen ganny fer, e nou war pour dir i annan keksoz ki ti kapab ganny fer dan limedya. Apre i annan servis lanbilans ki petet en konsern. Mon krwar sa grander sant i bezwen annan en lanbilans ki atase avek li. Ozordi nou napa. Msye Aglae in osi koz lo vizit son komite kot lezot fasilite atraver pei. I reste nou zis lo kote was, depi Port Glaud ziska Baie Lazare pour nou kouver. E tou sort problenm i en pti pe zeneral, mon kapab dir, en, sa ki nou'n war, i annan pour fer serten kondisyon travay, i annan pour fer ek staffing, i annan landrwa petet i merit annan serten laspe maintenance ase vitman ki ganny fer. I annan landrwa nou pe koz lo problenm resours, transportasyon ki ganny deservi, petet nou bezwen konmans petet envesti, sirtou dan transportasyon, akoz i annan bokou sharing ki ganny fer. Eski ou war keksoz i amelyore letan zot fer sa bann kalite vizit parey? I annan serten aksyon ki ganny pran, baze lo serten vizit ki nou'n ale, akoz mwan menm, mwan personnelman konman chairperson, mon'n lev, mon'n call zot, mon dir, be, mon krwar sa i devret kapab ganny adrese dan limedya, e i annan serten aksyon ki pe ganny pran. So nou swete ki letan nou fini compile the whole report, then i kapab ganny met devan e zot a pran bann, nou pe ed zot nou, nou pa pe zis kritike, kot i byen nou pe dir byen, kot nou annan bann pti febles, nou pe dir pour dir, be, mon krwar la zot ti kapab fer pli byen. Eski dan bann vizit ki ou pe fer, zot pe rankontre sa bann keksoz ki pe sorti konsernan lera, ouswa bann lezot lespes, ouswa okenn lezot keksoz ki dimoun i konplent lo la, ki mon tande dan Lasanble? Well, si se lera, nou pa'n rankontre. Mon krwar si lera ti lev dan main hospital, ki lopital Victoria, ki Mont Fleuri li menm. Sa nou pa'n al vizit dan lopital pour le moman. Me sa ki nou'n pase dan bann fasilite lasante, sa ki nou'n vwar, se ki bann maintenance, nou'n war i annan fungus, bann landrwa ki bezwen avek pour ventilasyon, ok? I bound pour ganny fungus, sa nou'n war. An gro, mon pa kapab dir ou pour dir it's worse, me selman i annan serten issues ki bezwen ganny adrese pour kapab arranz keksoz byen. E byensir, ler dimoun i malad, i vin kot en sant lasante, i pa ekspekte sorti la pli malad. I sipoze vin rod lasante pour li byen. E petet en keksoz ki mon ti a kontan resorti kote tretman, sirtou parey farmasi, nou war pour dir bann sistenm in modernize ozordi, lafason ki zot fer zot bann procurement zot latizann pour anpes gaspiyaz, ouswa latizann expired. So, i annan en sistenm an plas ki ase nouvo, ki pe, fotespere mon dir, i kontinyen mars parey i sipoze marse. Ganny 5 an la zot komite, petet ki mannyer zot pou vwar zot travay pandan sa 5 an, benefis ki zot in anmennen konman en komite lasante pour, pa zis pour bann travayer, me osi pour bann kliyan, bann pasyan. Nou en komite ki vreman aktiv, en. Nou pa'n zis fer vizit bann sant lasante, nou'n angaze avek bann key population. Bann diferan rezo ki nou anmenn sa ledikasyon osi. Akoz nou annan, konman en manm parlman, nou deryer lakominote nou osi. So nou bezwen kontinyen angaze, pas sa ledikasyon, ankouraz zot pour dir ou lasante i ou priyorite e osi ou responsabilite. Malgre servis i la ki pou nanryen. Sa komite i ekspekte prezant en rapor avek Lasanble Nasyonal lo son bann vizit. Fondasyon Danny Faure in lans progranm Community Coastal Watch Group. Sa i avek bi sansibiliz lakominote pour sirvey bann sanzman ki arive lo lakot. Sa progranm i enkli lenstalasyon en sistenm ki apel Coast Snap kot Beach Shack. Sa sistenm i pou servi en teknik pour swiv bann sanzman ki arive lo lakot. Se Alain Decomamon, konsiltan kot Fondasyon Danny Faure, ek Eddie Laporte, propriyeter Beach Shack Bar, ki ti ofisyelman devwal sa premye stasyon Coast Snap isi Sesel. Coast Snap i en metod ki servi en teknik ki ede pour sirvey bann sanzman ki arive lo lakot. Sa sistenm in ganny konsevwar Lostrali an 2017. I annan plis ki en ventenn pei pe servi li e i annan plis ki 600 stasyon atraver lemonn. Nenport ki kapab vini avek son smartphone, bezwen en telefonn ki annan kamera, apre i annan internet. I met li dan sa pti frame, tir son portre, e apre lo sa information board, par anba sa pti frame, i annan en QR code, zot scan, i pou anmenn zot dan sa progranm ki baze University of New South Wales, Australie. Tou bann portre ki ganny tire, i ganny host dan en database par sa liniversite, me osi nou kot Danny Faure Foundation, vi ki nou'n etabli sa stasyon, donk nou annan akse avek sa bann portre. Anmezir bann portre i ganny tire, akoz nou met li bann landrwa ki annan en bon panorama of lans ouswa coastline. Lide behind it se ki i pou ede avek pour analiz en pti pe levolisyon lans ouswa lerozyon kotyer. Akoz en bann fason ki bann teknisyen i servi pour fer sa, se atraver portre. Parey bokou dimoun i konnen, aktivite imen, mare o e kantite vezetasyon i parmi bann fakter ki kontribye anver sanzman lo lakot. Sa metod pou montre bann sanzman ki arive lo lakot pandan lannen. De trwa lannen, anmezir ki ou tir bann portre, anrezistre, then at the back end of the program, i annan en fason ki ou kapab analiz bann trend. Sa sistenm li menm, parey nou konnen, social media ouswa multimedia, i servi bann algorithm. So sa algorithm i met sa bann portre lo kanmarad e i kapab montre bann trends, fer bann analiz, bann laliny, kot ou kapab war bann diferans dan lans, ki kantite lans in perdi disab, kantite in reranpli over time. Isi osi, anmezir nou anmas sa bann lenformasyon, anmas sa bann portre, then nou a kapab annan en bon database kot Fondasyon ansanm avek bann partner, Departman Sanzman Klimatik e osi departman ki fer bann travay survey e GPS, nou pou fer sa travay an partenarya avek zot. Eddie Laporte, propriyeter Beach Shack Bar, in byen akey sa linisyativ. The sign is there, so nou pou definitely ganny bann kliyan ki pou vin demann nou bann kestyon about it. Zot ganny sa inisyativ ki annan keksoz ki it's gonna be worldwide recognized pour zot, pour zot pou en benefis, i pou en plis pour zot. I pa zis pour montre dalon ki ou'n tir portre, but showing the world ki mannyer the coastal i ete Beau Vallon. So, otomatikman, zot pou pase akoz kliyan, letan i antre, i pa zis vini asiz dan latab, zot fer en pti letour, zot get landrwa, apre zot pou war sa, then definitely zot pou enterese avek. Sa stasyon pou kree langazman dimoun dan lakominote e osi touris, prenon kont ki'n ganny mete dan en landrwa touristik e osi byen frekante par dimoun dan lakominote. Fondasyon Danny Faure i anvizaze enstal stasyon CoastNAP dan lezot landrwa lo Mahé e osi lezot zil, an partenarya avek bann lezot lorganizasyon e propriyeter landrwa kot sa stasyon CoastNAP pou enstale. Pandan 60yenm rankont anyel Labank Devlopman Lafrik, Seselwa Ronald Cafrine in ganny elekte direkter egzekitif pour rezyon Les Lafrik. I pran sa nouvo rol apre ki in konseye senior direkter egzekitif pour plizyer lannen. Apartir le 1er Out sa lannen, Msye Ronald Cafrine pou nouvo direkter egzekitif ki reprezant rezyon Les Lafrik kot Labank Devlopman Afriken, AfDB. Aktyelman, Msye Cafrine i konseye senior pour direkter egzekitif sortan, Msye Jonathan Nzirayikorera, sorti Rwanda. Msye Cafrine ti ganny elekte dan son nouvo rol resaman kot 60yenm rankont anyel sa labank ki ti fer Abidjan, Côte d'Ivoire, ant le 26 a le 30 Me. Sekreter Deta Patrick Payet e ekonomis Shirin Pillay, sorti dan Departman Planifikasyon Nasyonal, ti reprezant Sesel dan sa levennman, kot Sekreter Deta Payet in met lanfaz lo krwasans enkliziv e devlopman soutenab dan nou rezyon. Rezyon Les Lafrik kot AfDB i enkli Sesel, Rwanda, Letyopi, Kenya, Leritre, Somali, Sid Soudan, Latanzani e Uganda. Pandan sa rankont, bann gouverner in osi elekte Dokter Sibi Ould Tah, sorti Moritani, konman nouvo prezidan AfDB, i ranplas Dokter Akinwumi Adesina, li sorti Nizerya. En pe plis ki 80 dimoun dan biznes Pralen in ganny konesans lo ki mannyer sis labank i kapab ed zot pour agrandi zot biznes. Sa i premye aktivite ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in organize dan kad en kanpanny 3 an lo ledikasyon biznes finans. Pour Pralen ek La Digue, sa minister in anmenn Labank Devlopman, Labank Komersyal, Credit Union, Nouvobanq, ABSA ek MCB ansanm pour eksplik sa bann dimoun diferan servis ki zot ofer, prosedir pour akse sa bann servis e akoz sa bann prosedir i enportan. Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri pe anvi ki dimoun i vin pli alez pour apros bann labank pour ganny sa bann led finansyel ki zot bezwen pour ki zot biznes i epanouir, me pa reste zis en pti biznes pour lavi. Jessica Dunienville, zofisye prensipal pour resers, i dir sa lannen, minister pe anvi ki tou dimoun dan biznes i annan en kont labank ki separe avek zot kont personnel. Nou'n swazir sa tenm pour sa lannen akoz parey nou remarke dan nou bann enteraksyon avek bann biznes, one thing ki zot ganny difikilte se access to finance dan labank. E ler nou fer en pe plis resers, nou realize pour dir they do not have a business bank account. And nou kanpanny sa lannen se ankouraz bann dimoun pour ouver sa business bank account e pour zot access bann benefits ki annan. Akoz sa, at the end of the day, i kree en banking history. E sa labank li, i bezwen sa banking history ler ou pe vin kot ou pe vin demann en loan. I bezwen konnen how are you managing your business money, e pour li kapab annan en serten garanti ki sa dimoun i financially responsible pour li kapab donn ou bann prodwi, pour kapab akse bann prodwi ki labank i annan pour ofer. Sa menm prezantasyon ti fer avek en group dimoun dan biznes La Digue ozordi. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in diriz delegasyon Sesel kot Konferans Enternasyonal Travay ki'n fer Zenev an Swis. Dan son diskour, Minis Francourt ti koz lo nesesite pour kree lanplwa ki zis, ki pran an kont sekirite travayer e ki enkliziv. Minis ti osi siport bann mizazour Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, lo sekirite dan landrwa travay e proteksyon lekonomi nimerik. Minis ti fer resorti lenportans protez travayer dan en tel lekonomi ki pe grandi e ki anliny avek bann lobzektif devlopman nasyonal isi Sesel. Minis in osi fer referans lo bann aksyon gouvernman resan, tel konman logmantasyon saler e ler travay fleksib. Delegasyon ti osi asiste en forum mondyal lo lazistis sosyal. Minis Francourt ti osi fer kozri avek Minis Lanplwa Sri Lanka, met lanfaz lo rol bann travayer Sri Lankan isi Sesel. En formasyon edikasyonnel in ganny fer pour bann dimoun ki travay avek bann zanfan ki annan bezwen spesyal pour devlop zot konpetans dan sa domenn. Sa i osi annan pour bi ede devlop en pli bon lantant ant sa bann zanfan e sa dimoun ki pe pran swen avek zot. Pour premye fwa, Lekol pour Zanfan Eksepsyonnel Roche Caiman in organiz en formasyon aprofondi pour bann dimoun ki travay e donn swen sa bann zanfan. Dan sa formasyon, zot in met lanfaz lo devlopman bann zanfan e vwar ki bann metod lansennyman ki aplike dapre zot bezwen. Sa aktivite in ganny fer avek bi amelyor konpetans bann ki pran swen avek zanfan ki annan bezwen spesyal. Nou bann paran sirtou ki travay avek zot konman carers, zot pa vreman konn zot zanfan akoz lannen pase, nou ti fer en interview avek bann paran pour get en pti pe zot ekspektasyon, ler mon ti vini, ou ti vwar ki bokou zot, zot pa konn zot zanfan, zot pa konn kondisyon zot zanfan ki pou fer avek zot zanfan. E prezan mon santi pour dir, be si ou pe travay avek zanfan kot lekol, e ou bezwen asiste sa zanfan dan laklas, ou bezwen konnen osi ki ou pe travay avek, pour kapab siport sa zanfan, siport ansenyan. E donk ou vwar sa la, se sa ki'n pous mwan konmsi pour nou fer en proze. Bann paran fini sa formasyon, nou ekspekte ki zot pou konn zot rol dan laklas, enn, ki mannyer zot pou travay avek zanfan, ki mannyer zot pou siport ansenyan. Nou ekspekte zot pou konnen ki mannyer zot pou pran sa ki zot in aprann, al kontinyen dan lakour, akoz carer i sa bridge ant paran avek lakour. Sa formasyon in kouver en seri size enportan, depi lalwa ek polisi lo drwa bann zanfan avek dezabilite, ziska bann teknik kominikasyon, modifikasyon konportman ek plan edikasyonnel endividyalize. Sa bann dimoun ki donn swen sa bann zanfan ti osi ganny sans konn plis lo bann kondisyon medikal parey otizm, Down syndrome, ADHD, parmi lezot. Seyla Naiken Benoiton, speech pathologist kot Lekol Eksepsyonnel, i dir ki zot plizoumwen konsantre lo abilite sa bann zanfan dan plas zot kondisyon. Nou pou annan lo kote fizyo osi, lo en pe lo mouvman, bann aktivite ki bann zanfan i kapab fer. Nou annan occupational therapy, bann daily living skills pour bann zanfan e zot bann sensory needs, akoz i annan manrmay ki en pti pe sansib avek serten tekstir. Nou pe ekspekte ki bann carers zot menm, zot santi zot pli alez, pli konfortab, pour zot kapab ed sa zanfan pour li bouz pli devan, pour li vin pli endepandan dan serten laspe, swa pour li kominik pli byen, e ki kekfwa kot i annan serten baryer parler ki nou en pti pe per pour nou al dan sa direksyon, nou pa fer. Me selman si atraver sa bann prezantasyon ki nou pe fer, nou pe ed zot pour zot konnen ki be i annan keksoz ki zot kapab fer lo zot menm, ki zot kapab seye depandan lo bezwen sa zanfan. So, pour plito empower sa zanfan li osi konman sa carer. Madanm Naiken Benoiton in osi dir ki i pe swete ki bann dimoun ki donn swen sa bann zanfan pa zis konpran bann defi, me zot osi annan zouti pratik pour ed bann zanfan dan fason profesyonnel. I azoute ki sa formasyon i form parti en zefor pli larz pour promouvwar en sistenm ledikasyon pli enklizif e respe pour drwa tou zanfan, e demontre devouman lekol pour zanfan eksepsyonnel pour amelyor lavi bann zanfan avek bezwen spesyal. Konsey Nasyonal Zanfan, NCC, in fasilit sesyon pour bann ansenyan lekol Montessori pour konn pli byen lo bann danze ek menas lo internet. Zisteman, bann ansenyan in ganny zot sertifika apre ki zot in konplet de trwa zour formasyon ki ti fer kot sa lekol menm. For a child to get access to Internet i en zouti formidab pour kominikasyon, me parfwa i en danze pour bann zanfan. Zisteman, pour konn plis lo sa danze ki medya sosyal e internet i annan lo konportman en zanfan, e osi detekte ler en zanfan pe pas atraver serten labi, ti bi prensipal pour sa formasyon. Sa ti bi formasyon ki Konsey Nasyonal Zanfan in fer avek bann ansenyan Children's House Montessori Bel-Eau. Sa sesyon in fer pandan de trwa zour e bann ansenyan ti ganny zot sertifika lo dernyen zour sa formasyon. Sete Sef Egzekitif NCC, Yasmin Oumarji, ansanm avek responsab formasyon e resers kot NCC, Fatbi, e Stan Fines, ki ti fasilitater sesyon, ki ti prezant sertifika avek bann ansenyan. Rachel Mousbe i en ansenyan kot sa lekol. Servi bokou letan lo screen time, televizyon, telefonn. Nou war ki mannyer i pe afekte zot laprantisaz, zot langaz, ki mannyer zot koze, konport zot. E sa i pou ed nou pour nou kapab ed sa bann zanfan. E nou ankouraz osi bann lezot lekol pour fer sa bann safeguarding course ki i a ed nou pour nou kapab ed nou bann zanfan, donn nou plis bagaz. Responsab formasyon e resers kot NCC, Fatma Bibi, i dir ki sa bann sesyon i enportan pour tou dimoun ki travay avek zanfan pour ed zot vin pli vizilan kont bann siny e sitiyasyon labi. Nou pas en pti pe lo bann diferan kad labi, pour ki mannyer pour idantifye en pti pe bann siny labi e ki mannyer zot kapab respond ler en zanfan i vin kot zot ki zot kapab sispekte pour dir kapab pe pas dan labi. So nou pe travay avek bann, parey mon'n dir, avek bann dimoun ki travay direkteman avek zanfan. E nou kontan ki nou pa zis pe fer bann sesyon avek bann lekol Leta, me selman bann lekol prive osi zot enterese. E Children's House i en bon legzanp kot zot enterese pour zot fer sa sesyon avek nou, e nou'n vini, nou'n delivre sa sesyon. Konsey Nasyonal pour Zanfan pe ankouraz paran e tou dimoun ki travay avek zanfan pour swiv sa formasyon pour zot kapab detekte letan zot pe fer fas avek sa bann problenm. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa reportaz ki nou'n ariv alafen nou bilten pour aswar. Reste lanmenm pour nouvel sports avek Jefferson. Mersi pour swiv e mon swet zot en bonn sware.